Malawi Today. Ena manena kuti munanyanyala. Akuti munanyanyala chifukwa choti simunakawine ku convention, misonkhano yonse inakhala kuchita kabambe, inu simmapezeka. Mudanyanyala simunanyanyale, engineer Kambala. Kukulandirani kwina kuli konse kumene muli pa Malawi lero. Awa ndi Akambala amene ndi munthu wankulu kwambiri pandale. Engineer anthu amamusokoneza kuti kodi mkuluyi ndi munthu wandale kapena ndi businessman. Koma chilungamo chake a Newton ndi munthu wa business. Komanso ali ndi mtima wodabwisa kwambiri. Mukumbukira bwino kuti iyeyo ndi munthu amene anayambisa chipani cha UTM. Ndipo sadalirepo usogoleri ngakhale tsiku limodzi. Apa Brian Banda amamufunsa kunena kuti ataluza zisankho ku convention adanyanyala kapena sananyanyale chifukwa anthu amakhala akukamba zambiri. Katiye tiyamve Kambala mukuyankha kwawo kochitisa chidwi. Ena manena kuti munanyanyala. Akuti munanyanyala chifukwa choti simunakawine ku convention, misonkhano yonse inakhala kuchita kabambe, inu simmapezeka. Mudanyanyala simunanyanyale, engineer Kambala. Kusoli menero bwanja yankena kabambe. Kwa kabambe akudziwa kuti zinthu zambiri zimene zikuchitika ndiuphika ndine. Amene ndithamanga dziko lonse lapansi kuti chipani chizipita patsogolo ndine. Institution imene umakhala ndi munthu wina wake otazipanga plan. Okay. Mukaganizira ngakhale nthawi imene tinali ndi SKC ngati president wa chipanichi. Yes. Mandiona m'misonkhano iyi. Ineyo ndimakhala ku backroom. Upanga plan kuti zinthu zizipita patsogolo. Dziko lino pali zinthu zambiri zabwino zimene zikuchitika chifukwa choti ndaganiza kumene ndimakhala. Okay. Ine sindinganyanyale chipani cha UTM. Ine ndine wa UTM through and through. Komanso panopo mene mwandiona lero chonchi mudziwe kuti nthawi yatatu kwene oyamba campaign. Okay. Mudzi ndiona kawiri komanso ndi misonkhano yonse fatu yene kugwiraso ntchito yopanga plan kuti Dr. Kabambe akamayenda asayima paliponse. Ndimene timagwirira ntchito osati umangopanga chisawa wopanda plan. Lenu mumakakhala muthamanga zina ndi zina. Thamanga zina ndi zina kuti chipani. So iwo amene amanena kuti Akabambe ananyanya aujani Akambala adanyanyala nchifukwa sakupezeka misonkhano mabodza chabe. Si mabodza koma sakudziwa. Kuzomba ndinamva kuti ngakhala Akabambe ananena kuti Akambala lu South Africa. Yes. Akanakhala kuti ali kumalawi kuno tikanakhala limodzi pano. Amanena zoona ndali South Africa. Kuna zinthu zambiri zimene mapanga kumene kuti tichirikize chipani chizipita patsogolo. Ine ntchito yanga imene ndimagwira ndi imeneyo. Nakhala ndikuthandiza anthu ambiri ku UTM kuti azithamanga kuti chipani chiti chimange kuti ngakhale mashado MP akuti mathandizanso. Kwa basi kwambiri. Ndipo sinimasanga ngakhale shadow MP atachokera ku DPP. Msabero. Ndimuthandiza ngati ali ndi fundo zoti zikuthandiza Malawi. Ndi mmene ndimachitira ine zinthu zanga. Ndiye mutakakwa ku convention ku Nzuzu. Muchira bwanji muntima, muchira bwanji Akambala. Ningakonde mutanena kuti ntaluza osati kugwa. Fasi ndagwe kumene kuja. Koma pali nkhani imene ndimafuna kuti ndinene. Yes. Yoti Amalawi adziwe osati nkhani izi zakugwa munenazi. Ine ndifuna ndatsimikizire tundu wa Malawi. Yes. Ine ndimathandiza anthu ambiri ku ndale amene ali ndi fundo zabwino. Zoti zikuthandiza Malawi. Ndimathandiza simatengera chipani. Tikulakwitsa kuno ku Malawi kumaganiza kuti onse anthu amene ali ku MCP akusangalala Malawi muno. Ngakhale anthu ena MCP akuva ululu. Ku MCP anthu amene akusangalala anthu ochepa kwambiri ndi mabanja awo. Choncho ine ngakhale munthu wa MCP atabwera udzatipeza kuti nithandize ngati ali woti akuzothandiza Amalawi nithandize. Wa DPP abwere nithandize. Wa PP ku MCP siwonse amene akukondwa? Siwonse amene akukondwa. Akumayimbira telefoni? Anthu ambiri akulira kumene kuja ndipo ine ndiudziwa kuti anthu ambiri sadzavotera MCP September. Msabero. Ndiudziwa ine zimenezo. MCP osavotera MCP. Mukandiona ndiye kuti ndipanga ma research ngati amene. Ndikufunafuna ndidziwe kuti kuchitika chani pasipa. Inuyo musageza kuti anthu onse amene amavala zovala za MCP aja kuti akukondwera iyayi. Ambiri akuphula njerwa za moto. Chavuta nchiyani? Inu mudziwa kuti anthu agona ndi njala akati ande kuti achitetse. Komanso ndimafuna ndinende pano. Yes. Kuti kugawa zinthu za ulere kani chakudya sinkhani yoti boma lizisangalala nazo.
zikutanthauza kuti anthu sakupangidwa empower kuti azipeza zinthu okha zimenezo zofunika zithe kumene tikulowerako nchifukwa chake ine ndi Dr. Kabambe timakambirana kawiri kuti tikanena kuti boma likuyenera kukhala boma limene likhoza kupanga empower anthu osati anthu kuti azipempha komanso inu musanditekera nthawi yambiri nesanalankhula nanu mokwanira zomwe kwambiri amenewo ndi akambala amene anapikisana nawo pa masankho kunzuzu kujawo president koma mwamva bwanja akambala anthu amtima wabwino anthu osowa anthu ngati awa sapezeka chisawawa ndipo anthu ngati awa ndi amene amafunika pa chitukuko cha dziko lathu mwina ife nkukhala anthu osinjirira koma mwamva nokha ndipo nokha mukuziwa bwino mbiri ya akambala patapezeka anthu ngati amenewa ochuluka dziko lathu ili litha kukhala dziko lotukuka kwambiri zimenezo zimene timafuna inu mumve ndipo muone kuti anthu ena musamangowaona komanso tisamangofikira kujaja kuti iyayi akuti ajananyanyala chifukwa zotere zindachitikira kwa amene mungotipeza kumene subscribe to the channel comment like osayiwalanso kupanga share iyi ndi Malawi lero ndi mwandiona lo chonchi mudziwe kuti nthawi yatha tikuyena yamba campaign mudzi ndiona kawiri koma osati misonkhano yonse fandu yena kugwiranso ntchito yopanga plan kuti Dr. Kabambe akamayenda asayima paliponse ndimene timagwirira ntchito osati umangopanga chisawa wopanda plan ndenu mumakakhala muthamanga zina ndi zina thamanga zina ndi zina kuti chipani so iwo amene amanena kuti akabambe ananyanya akambala adanyanyala nchifukwa sakupezeka misonkhano mabodza chabe si mabodza koma sakudziwa kuzomba ndinamva kuti ngakhala Akabambe wana anena kuti akambala lu South Africa akanakhala kuti ali kumalawi kuno tikanakhala limodzi pano amanena zoona ndali South Africa kunali zinthu zambiri zimene mapanga kumene kuti tichitikize chipani chizipita pasogolo ine ntchito yanga imene ndimagwira ndi imeneyo nakhala ndikuthandiza anthu ambiri ku UTM kuti azithamanga kuti chipani chiti chimange kuti ngakhale mashado MP akuti mathandizanso kwa basi kwambiri ndipo sinimasanga ngakhale shadow MP atachokera ku DPP msatero ndimuthandiza ngati ali ndi fundo zoti zikuthandiza Malawi ndi mmene ndimachitira ine zinthu zanga ndiye mutakagwa ku convention kunzuzu muchira bwanji mumtima muchira bwanji akambala ningakonde mutanena kuti ntaluza osati kugwa fasi nagwe kumene kucha koma pali nkhani imene ndimafuna kuti ndinene yoti Amalawi adziwe osati nkhani izi zakugwa munenazi ine ndifuna ndatsimikizire mtundu wa Malawi ine ndimathandiza anthu ambiri kundale amene ali ndi fundo zabwino zoti zikuthandiza Malawi ndimathandiza simatengera chipani tikulakwitsa kuno ku Malawi kumaganiza kuti onse anthu amene ali ku MCP akusangalala Malawi muno ngakhale anthu ena MCP akuva ululu ku MCP anthu amene akusangalala na anthu ochepa kwambiri ndi mabanja awo choncho ine ngakhale munthu wa MCP atabwera udzatipeza kuti nithandize ngati ali woti akuzothandiza Amalawi nithandize wa DPP abwere nithandize wa BP ku MCP siwonse amene akukondwa akumayimbira telefoni anthu ambiri akulira kumene kuja ndipo ine ndiudziwa kuti anthu ambiri sadzavotera MCP September ndiudziwa ineyo zimenezo MCP osavotera MCP mukandiona ndiye kuti ndipanga ma research ngati ameneyo ndiufunafuna ndidziwe kuti oti kuchita chani pasipa inuyo musageza kuti anthu onse amene amavala zovala za MCP aja kuti akukondwera iyayi ambiri akuphula njerwa za moto chavuta nchiyani inu mudziwa kuti anthu agona ndi njala akadya ndi kuti achitetse komanso ndimafuna ndinende pano kuti kugawa zinthu za ulere kani chakudya sinkhani yoti boma lizisangalala nazo zikutanthauza kuti anthu sakupangidwa empower kuti azipeza zinthu okha zimenezo zofunika zithe kumene tikulowerako nchifukwa chake ine ndi Dr. Kabambe timakambirana kawiri kuti tikanena kuti boma likuyenera kukhala boma limene likhoza kupanga empower anthu osati anthu kuti azipempha komanso inu musanditekera nthawi yambiri nesanalankhula nanu mokwanira zomwe kwambiri amenewo ndi akambala amene anapikisana nawo pa masankho kunzuzu kujawo president koma